Gisa natin yung bawang, guys. Clark. Woo! Galing! Bawang muna, guys. Clark! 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 Bawang muna, guys. Tapos sibuyas. Dalawa yun, Kisha, dalawa daw yun. Saksak mo yan dalawa, Kisha. Tapos ang sibuyas, sunod natin yung bawang. Luya. Lahat na natin gisa, guys. Wala pa naman laman yung ano mo. Kaya dyan yung lahat mga lalaki